Watlah ketenat kekuat kekia kala sedang ban aya ketika ban yadan uknyang jingpang COVID-19 naduk mentau penai leber arhajar arpawai hendrai kebalengok pat kalong bakane ketenat kam simnala ban penyak ceprang yakane namar haka district East Khasi Hills kiduna bha kibriyu kibawan chakmat ban sim yakane ketika daladihi. Haka jingi kendo bekinong pathai kubor kejelah haka kendai terik mentau penai leber arhajar arpawai hasilong press club. District Medical and Health Officer jangka District East Khasi Hills Dr. M.R. Basayomot rengkat kibede ki doktor kibede ki officer bakmi ekajing ITK. Ulay itu bahaduk kesan terik mentau benai leber arhajar apuway. Tang ha East Khasi Hills na pedang kito ki bahakarta naduk saupusan haduk san bukendai kidang don tang chispa lai pusau ngut kibal ay yakani ketika. Nang ta kito kibala palat ekan dru pos nam sheneng kidon tang san spa nyoku prangut. Dr. M.R. Basayomot ulapan pau ke jing lengo ba ke jing bun beriau ke distrik kalapalat ke Shipolak. Hendrai ke bawan ban sim tika pat ki dunabha ba kentop nadu hagi jaka sumar jong ke sorkar ba jong ki rushimet rukumju. Kumta nakaliang jong ke kenhon ki doktor ke ba kentop i Dr. E Lengdo, Dr. S Khongla ba Dr. K Marbanyang. Kila kentui ki nong chong snong ba kimdai ban tiang ne bandon ke jinget biet. Habadon ki ba persang ban pensu thuk bakla. Nerai kide banwan chakmat ban sim ikilat jengada da ke basim ikene ketika hagi sub center ki primary health center ki community health center bat ki hospital ban yada nuk nyang jingpang COVID-19 ding wan hamne da mensing bakya kung kita ki district officials habinyo in adu kasni basdang ha ka shitare ko march ha ka banila roll out ikene ka program hagi center ba pair ki banila identify ki ba biang nadong sadong bakin tikel ada don kanono adverse event Hendrai ngipet pat baka response nakipat ba kalong very hukom kalong i bakim sotho tingi shimi ne kabo mantaban ay kini kajing pen sotho ne kajing tip sikipat ba bakim ne kajing shai khamtami kini kiba ha ba kene karta bagi dipen shimi kini ka vaccine nama kalong shisha kajing mentoy ba kalong na benta kajing da yaki naunu knyang jingpang Tekumang share ki statistics ko hakuman tagasni Nilai even though hot nilai bakala duna haki case ka state ka joni hendrai pinda pepa yaki ki jalla hakani ka ri joni nila bakala don sakata second search bamde ta second search ki don ro kita identify kita strains bathamai kiba labu ka jingma ba kini ki strains ki mutant kiba new strains le ki kham long kiba kham kiba kham masu shu namar ka kloi bhavan spread kini jing shitam lengba kini new strains te halok ta nong lemba ki we jalla ngai ha Maharashtra ha Punjab ha Karnataka nangta ha po Pune ni ib kyo sendat kini ki cases ha ka bagala unduna na ka shipo hajar shisni ha kini ki jalla te ni tip bag la plero yaki yo ka hat ka let ka wan Hana kau ikat jalla, saya kau ikat jalla. Di periode jangki kita ngi let ki yang wan, nam tak ki kam jangki jam jangki nam tak jinglet sumar, nam tak jinglet kami ki khon, malik puli. Te pet bukan sampai kita jing shitom lu, hang ni biang haka sen ka bahar, berkeni kan kham masuk kan buat jing masuk bakat tharai kita kham kita andang kiuru, ke jing yap jangki periode jangki.